Pamiarsa, pamargin Rahinan Banyu Pinaruh warsané mangkin sinarengan pamarginyané ring rahina purnama ketiga sané arang pisan kapanggih. Asapunika sané kabaosang budayawan Kota Denpasar, I Gede Anom Ranuara ring Denpasar. Budayawan I Gede Anom Ranuara maosang, arahina risampun Saraswati, kramane nglaksanayang Banyu Pinaruh sane nemu rahina purnama ketiga sane mateges Surya Chandra. Kahanan puniki arang kapanggih tur rauhe mangkin kasemertinin kahanannyane suci tur becik. Yening kabuatang, krama mangda nglaksanayang yoga manobrata. Krama taler sida malukat antuk mresihang angga ring segara wiadin genah witning toya tiosan, sida taler nglaksanayang tirta yatra ka genah suci. Ini kebetulan pada saat Banyu Pinaruh sekarang ini ketemu surya dan bulan ini, ini suatu yang, atau hari suci yang memang betul-betul perlu dimaknai dengan ketekunan, keteguhan, kesucian hati yang sangat tinggi. Bila perlu, ya kita harus melaksanakan yoga. Yoga dalam arti manobrata kalau bisa itu suatu, apa, untuk namanya cerminan jiwa sebagai inisiasi jiwa ketika hari ini betul-betul hari khusus atau hari suci yang betul-betul jarang terjadi antara Redite Banyu Pinaruh ketemu dengan purnama ini. Nah, ini dari aktiviti-aktiviti ini kita bisa tingkatkan, khususnya dengan mungkin adanya tirta yatra, mungkin dengan mengunjungi tempat-tempat suci yang identik dengan bagaimana ada memuja Hyang Saraswati atau Anom Ranuara, pisanan wakil bendesa adat Kesiman taler maosang, ring galah matemunyane Banyu Pinaruh sareng Purnama, umat mangdane nelebang becik saha nincapang spiritual, mulat sarira, ring sajeroning nelebang upanisad spiritual ring angga sarira. Winata, Bali TV.